Yema Ghana fo akwaba na yenhye kasebo no ase. Ye hye kasebo no ase a enra ana eye National Executive Committee edema NPP wosoma nyuko no. Wonom edi approval letter eba yese. Menhia South mrahye bedwani. Honorable eye Dr. Matthew Opoku Prempeh na posesei. Ya jina tumse wono ana emwa Dr. Mahmoud Baumia na a doctor fo mienu. Wonom entu franka emfa mo NPP. Na se nyame ya domo a elections no. Se Ghana fo beto se Ghana fo nto mfema wo mo no eno de e wo Ghana fo kokromutia no na eba ne sa no se bimpanesi sa asansa wo kwa etuo so a aya na wo de chiri eja akroma mene wo ka say Menhia South akonya no aba beda mpan eno ntimpanfo de to da chirim se ekumanso ebu a ye de foforo pemam eno ntinkrata tententen ana efri NPP wo soma nyuko no aba beto mantre so a DLFM kase bo yanso yansa ka bia ye kenka chiremu adiama Ghana fo enkrata no munsem nyina no enne sei ewiase nyina nya da ho nwan se Dr. Matthew Opoku Prempeh wono ano ye running mate ede ema Dr. Alhaji Mahmoud Baumia enu ntini se ne be ya na Menhia South akonya no entime nampanti wono be hwese party no ebe kwa primaries nyame eya domo a wono ebe open nomination no eye adwada edi animu eye July bosome de toso enwotwe 2024 yimu ana wono ebe nomination se wa pesa opiri to me say emrahye bedwafie ni anase parliamentary candidate edebema NPP amanyuko no ewo Menhia South no Dr. Matthew Opoku Prempeh eni honti se die so aduro abue faudibra na wono mo atirem say wono mo ebie nomination no edwada ebayi a ade eche ebrada penachire se wo mo ekrosi nomination no na wo mo de to dwa kirem say ne na wotwe a ye kwasiada July bosome de to so edu 14 July no party no ebekọ primaries akwakoto aba ewo Menhia South na wo ma ye CCC dada ko bonguto ni ehunu se asumasi anase wo benten ya santo anase yankatoa ana ekwakoye parliamentary candidate ediama NPP ewo Menhia South na emunsem kakra nso enie wo me de to da akirem se wo pese wo befa form so se onso pe parliamentary candidate dibre no a me pa chaw se wo be peke form so no wo betua 3000 Ghana cedis teteno 30 million na no ubetua na akọ party no headquarters na chesese kanso atimi ababotom wo mu de to dwa kirem se wunya peke nomination forms no eye 3000 Ghana cedis no a se wo ba be file so a ubetua 35000 Ghana cedis teteno 350 million eno so ubetua e de ama wonom wo mu de to dwa kirem se wutua se sika we nyina ewia wonom ade se sika na wotua no wo hamu nchichemu aduomum 50% ebeboa ema enkwada eni yenuanu asebio wonom ade them persons living with disabilities enunti eyade se wutua se sika we nyina wi a wo be se tua additional 17 cedis 17 cedis 17 cedis eno so be se tua na wo de ama wonom na no nkrata no mo ekirem se ka babunu ewa manuko ni die mo no 18 years to 40 years enunti we ene nkrata efiri hono mo eba na de to so nan wo mo de to da akirem se we no obi eni hono mo a obesi candidate bi akwan anase ebesi obi akwan se wo be fa nomination forms wo mo kire se ye bia nomination forms no ade ama obi biada a wo ya party ni ba a wo pese wono so pere ese parliamentary candidate we no enya se e betisa an anka me kofa forms party bi chairman no de adwane secretary si watupnum wo si da bi we no wo bia wo ho akwanya se otimi kofa forms no na wo mo so eba wo mo de to da akirem se eye elections committee no wo mo a ebehwe so na eye primaries na timi akoso ni nyina so wo mo din enie die wodi nkan eye Dankwa Smith Bute wo ye chairman ana Bernard Entwibosi akọ chairman wontumi awurade wono so eye vice chairman ede masa eye elections committee no ana eye Patricia PJ wo ye member of the committee ana Mata Kodua wono so eye member Evans Nemako eye churchurofo ede masa committee no ana chairpersons of the constituency council of elders so eka home ana afenso no all constituency executives ana afenso no eye ex official members wono nyina nso eye mpanifo a wono behwe ama primaries no etimi akọ enkanen na amanebo o de atuga no mu kirem se party no edemra ene nhihye bi ebepie montre so entekura a wono bebo mu amane akire Ghana fo nyina titiriw ene wono bepese e file for sa position ne se eye position ababeda ho e wo Menhia South no
emra say ni say and ye dey to ho ntino se wubu so adanta wasene ema wom dey to da akyerem say nyamanya adomo a eye menhia south NPP party office ho no mo na me pato ada nomination form so no wom di be go ntu pe biato a wo be ko eye menhia south NPP office enkrata na PM Montre eso no Justin Kodua from Pong wono any party literature for penny and anensa ehase na wo ba ye Facebook no eso a letter no aye kenkan no edaso nti wo so betima kenkan bi a DLFM 106.9 wo Facebook edaso nti wo ba na so watimi akenkan bi enti ehwe ni mu se party no equal primaries ni area on the 14th of July no electoral commission so the date beba na akire da crop ya by elections no ye ko ewo mensia south a emunsem ne ye to akase abo no so na de so agina mu ewo MPP amanyokro no emun na head edema political science department at University of Ghana Professor Elidu Seidu akase kirem se sesi ahwe MPP amanyokro yi enipa mabo ne din so manya running mate Efama Dr. Mahmoud Baumia na mama dia kwagina mu 2 franka efama MPP amanyokro yi openi mabo ne Dr. Matupoku Prempo kirem se papa we papa mabo ne din de mo bebre papa abato akwanso no openi kase no kirem se emra Matthew Opoku Prempen akane no na yoswafo a na odo man Ghana ho ne dia no mekire former energy minister ena o kirem se wo hwe ne mwanden ba wo boy ye padu ba bi no na homaso pa avi kokoti osaso to no boss yakobo ye mfi taduku ende o kirem se o man Ghana no obi antimi nya no foko ne sente no Ghana fo mo de bi amonye ena opani kirem se du ba bi o man Ghana na suma duri o man ya bre enyuma nyina egu emofra ne abatan da na dwobo mfifire yakob na nim fifira aba aso be watum ni kasa kwa kwantenten sa no kirem se da bi ha dwene senti wonu mu kira dumso no na egu Ghana fo nyuma nti opening wona da o man Ghana honene ya no nti esra wada ebe ya wode we ya no ntintiri bi atwe we nya we anam ya de ane se bomaden na me ya ejesa ne time table na Ghana fo eni so anopam bedum light na ha ne ya hu kwa fa so be siesie na o kirem se da bi Ghana fo mo bono wo mutirim pam bono wo mutirim dodo mo pese mo ma musuo ba o man Ghana so e na ka kire Ghana fo se mo pane sa de amwangasa kwatena ofie na fa pen ohun tete tradia na fasi wangasa buku so na do table na fa tena ofie na diso na betimi aboa ho ana pani ka se Dr. Matupoku Prempen na se na nka obofo onimisa nka oba wi de wetira enko huhu ye pam ni santi ana mo we watuo no obebre papa no tim se empia manyokro ana mo we ya matuo ni de mbabre firi se bone papa we ni nsam ye okan ya to Ghana fo tirim no ebe di mpa se Ghana fo wi be fini santi mbatimi aton na pan o kire ma ka boso ma akoma kunsia pe na yakwa akwoto aba na sa boso ma akoma kunsia aka ya nimin Ghana fo adu hye bia wonto aba yi bi dai ne sa Dr. Matupoku Prempen mo keka to omutirim no ye ba ya de papa se o mbetie ni nsam ni santi oni ohunu se NDC MPP amanyokro ni gina o masie no ebe de papa se o mbetime yi afri Ghana fo etirim when is man hodo a efri opani a oya political science analysis scientist ewo department of University of Ghana ehonom and odi freba ne din the Professor Elidu Seidu ene ye bo akire de ama wanimre no oko ti na chese professor akire mu a na pono ni don ko me bo be den o se be den o so hwe nsemi wakeka to Ghana fo tirim pa de Ghana fo ntimi mfa nchenti ne ton be den ne ton be den pa so mbetumi aton no ma Ghana fo ato ai se wo ton bo furo to a ehura no da hon so bi ento e be dio yasem kuma o ya hwe e bia na Ghana fo beto sende e adwenkyere ne wakere no se entade ye wo de e wo store sanity air conditions so yeah ye wo de e wo hwehwe mo e boutique air conditions so ana ye wo fosun so yeah enti obitimi sa we nyina ho timi kotofu so na kire se nyame ye den e ye odo Kwadwo praise hallelujah me ento akase ebo no so na ye monko animu en enu a ana Ghana mampani wo be ma bo ada commander in chief of the Ghana Armed Forces mampani Akufo-Addo wo bo wo pani ani din ede Herbert Krapa edin se wo mra no mesi Dr. Matupoku Prempen anamu se Minister for Energy na papa yi wo bra ye bo ni din no ene anyasam kotwa na ni age pa sakwada yeti ne motoam na said o my Ghana amamra ayetintim na fiapem ahankro de akunu mienu eka no se mampani ebo obidi se wamra emeye wosoafo na se dibre bia ye wo eye vetting and appointment committee e wo parliament ya ehu behia se omusin konwa na wonom atoto nipa kura no na wo mudoso no busa na adwen na som nani asese adwuma na wo beye no ubetimi aya na se wontimi nye you go fetch or you no go fetch
na eno anene wabra mrahye badwafo ekwa asetena no eye efutu mrahye badwani a wono woye majority leader eye honorable Alexander Kwame na Afenyo Markins wade betu jan waka se Mr Speaker yes kasa antem ne nsuam na ye pentemako was Mr Speaker anka mesre parliament efia ha se anka animu ya no yenya hihye bi nanka eneye ye fia dan ye nanka vetting committee no wo mo envete wo pani Herbert Krapa se de be ya wo betima kwakwan na dwuma se energy minister na wo kasa na no ansikura ana me pacho da deputy minority leader elembele emrahye bedwani honorable Emmanuel Amakofi bua no say simpele Afenyo Markins wo pere pa wo pere and was me process and was wo pere dodo the entire makasa wo pere no ene say if ya han mo ayetie parliament ya no the house of law ye de mra ana adwuma na won so nim say enipa no a wo se obi emra mesi na na no honorable Dr. Matthew Opoku Prempeh wonya mfa nkrata ma abonten so say energy ministry no wafiri ho no mo ana afa ekura so no say wapane no wonfiri ho no mo a yentimi mfa foforo enkonkosi na nam ana afa ekura so no say wo pese wapani Herbert Krapa na yegine tum ntentamu a ene ekọ na kọ ka kire mampani akufo do say bi ensa ye de hyenku eno ane ye de te wo na wo na podi ntisene wakwakọ ye running mate a ene ye mpam no enfemfiri energy ministry ho na sabre kro no anso no se bi ebru se bi nyado efuo kra no se odo na semframa mfamu anyankopon wo ma banche ne mo enti yapam na wie no esese e publish wo newspapers mu ko wan kratam na Ghana fo nyina hu sa afedi Dr. Matthew Opoku Prempeh no woni energy ministry ho biem ba wedi ye kasai wopani wada so asinkunya so se energy minister enti aba ne sen ana pese ni moni mu ya no yensa enko approve aye ne deputy no nkonko tena so wotire mu a ase eye Afenyo Markins wo pere woni ema be hu na wonim ne wo je kura wa asase eso ene parliament wo na ye ana mobeka ya eno a wobra ye bo wopani Herbert Krapa edin no mampani akufo do so editor parliament no anim senka ni monimu yei won mo fa kwanu ese nyina so na nka omonyini ntum ntem na nka won kwankwan na dwuma se ne be ya Ghana energy ministry ho no se bio emo dada se banchia wo pesi so na wopani eye Herbert Krapa yi na wo ye deputy minister of energy na ye bonidin wo match bosumen emu sabra no ana mampani akufo do ema na appointment se won kwankwan ye board chair Enfa Emma Electricity Company of Ghana sabre no na eye wopania ne di edi Kelly Gajepo wono ne teso ana resign na ye entina hu behia se wopania ne din edi Herbert Krapa wokokoye board chairman edema ECG ana se nyame adomu a yabo ne din se wonkonko hwekiri ana se wonkonko ye minister a obehwe ahwodeni ensem eso na emom ansa na ye begina tumu no Ajese Dr. Matthew Opoku Prempeh officially wababontia beka se wa free ministry ho sesia na odaso wote won de yentimi nsan fafoforo nkone enfafoforo enkwachina enti ene ahoma no a Afenyo Markins twenye no etibo nani se pew emunsem eno no ye to akase ebo no so ane ye momfa hura mu ewa Ghana de hia wonom eye cement na wonom CEO eyo pani ani din ede Dr. George Dawson Amwa openi akase kirem se odi ya opa afiri se wo hwe omangana oswafo a oba modern hwe omangana dwadie na video afi so mfiri dwuma no keti hamon nema bia wa ya okirem se odi li emra babeboa na beregreti wo ma ya cement omangana mo kirem se dabi emra ne baba ha omdwumadi omudie pa ne senti ono no odwene ho a enya de a wote ase akura openi kase no kirem se omangana yetimo no dwumadi bia wudie no eka wo bone ade ne nyina mpanifo anhya da anwo ne honhu sunsanso bone ade ba wonma munye cement ne so na adenti na mbetena se na ma hyehyɛ mra we dia ba wo kirem a cement na nkasa ne ma hodo omade ye no oman Ghana ye nibi de se wo made atwa asu kwasi broni kokko okrum ekotɔ ne ma hodo de babidi dwuma na wokɔ a Ghana sidi de mo hetum na se agente huro no emfeso bia ne Ghana sidi so enti ekoba ne sa na o se sensi kai dodo na bebre na no ro akwaje jeze $US kitwa bi enti abasram dwumadi omudie no ne mo ayɛ dempade ama wonom eno ka ho bimti na amazesi ameka cement no ne bo ne kosoro enti se montumi nya ne ma bia betimi abo na cement no ne bo no jese ne ma hodo ne sidi na gina na so dia adenti na mbaka se mo de mena aba kyekere yen na ntensa bebo yen
o chema ba ni say dia e be ha dwenye pan afizo pani kasa na o chema say we amanyosem ayam pa free say da moti krom hen da ben na motena say dwena ho say modi mira bi ba ba chekere yesa afia be wura bato afim akaja za boso mako be say nsia ko numi pani e beto aba enti mo asada ya ade bi aga na bobo agye meso aka say ni aben odwene ye ho pam enti na mo ya sa o chire mo adabi wenya amanyosem no mpeso mo ye ni senti wakasa chire mu say samo tata say o se wo tata ohufu a woto ne be ma ni senti anamo no adwo mo afa nyina ne so mo kwa o manim no cement mo aka say na mo ye te se du babi na so mo kana samla ne bade cement ne kitua bi no mbeye enti Ghana fo adehia mo no cement ne du babi a mo pen dodo mo nya bi enti ahokire pa eba no enya sem kuma ojemira ne central for kasaye emu kire mu ni put into the LI for regulating cement. In fact, I beg to say, will be more politically motivated than economic. More like the team or the heading for the discussion now. Is Ghana ready for it? Economically, Ghana is not ready for it. So therefore, I have to say, like you had said, if you force a producer to, sell at a price and it's not profitable, there's market distortion. He will not produce. And if he doesn't produce, then shortage. Is Ghana ready for shortage? There's something that's going to happen. And it's going to have investor deterrent. Cement factory is capital intensive. We work there. I have worked there for 28 years. Capital intensive. And always you need to resource capital. So it's like now if you're going to force me to sell at this price and it's not profitable, investment will be curtailed. Now, you should not forget, we have workers that have been employed. If a price is quoted for me to sell and it's not profitable. Any OTA, ASEO, at the Magana Deshia, one of my cement, our menu, needing at the Dr. George Dawson Amoa. Yanto Yumeno Seka Sebono Esso. Ne dey e de woman adwuma ana nwume de ensam no esom ho no na ye bie de atom se bagredam woja dam ani buidam wa yententa kase no so ebuvumpa dada no ho a kasebo na bono motom se Africa tachi enti ye nam Ghana fa na ba bia sadan so ana nkofo amanso no kasebo no ye di match pass e wo donkura mu pa akire se enya asam kotoa wo do message ne bra yan e wo ye Facebook no so a ye beje bra ni adaje ne akenka ne nyina nso na ye de asom wo yamo enfenwuram ewotini ye amanyoko no emu a NDC ehonom ana yakurain wonom twatwofo panin eye fififia vikwete mene wokasai wa friends am twofo nhyiamu na nensem a woka nyina no ene se mampani akufo do wo ye age wo no kwa ansa na se obekofi awako ane so panin wonkyire mu ene sen fififia vikwete kyire mu se wuduru Supreme Court wa ye wa judges pi no na gu bench honom a wo bi kura mpo nya adwuma ne bi nyai nanso mampani akufo do epeso safa kwani asa nyina so na woni chief justice yema me araba Gertrude Tokono esade nipa foforo aye ajeje fo makomako ebum ebeka Supreme Court ho wotirem se we di adabraka ayeye na wotirem a adenti anase ye kwakoto aba na obi anim se Ghana ye democratic state kabima menka bi yetiase na ye bekwakoto abai aka besa bosumenum na afe na mampani ayere ne ho a woye appointment a judges akese ede wonom eko eye Supreme Court wo kirem kura nso a na ohwe enipa hodo amampani akufo ado ebo wo mudi se wonom nkoya temuafo e wo Supreme Court no a dodo no aye MPP fo nko a enti aba no sa no obeko no ye de befa akọ ho enti wo kirem a anamo no amampani akufo ado etuo last day sa dangerous no wo se he wurade se Ghana fo betena se pama sa de we akoso a na chese huye pa wotiremu a eye won ne wan e won ne 2 and e won ne 3 and wode mampani akufo ado ne MPP fo se mususu se elections no aye beko no se eye free fair credible and fair dia ene na mampani akufo ado appointment no a wo ye e de ko eye Supreme Court bebrebe no eye na se Ghana fo beka ye a na watwi mu eye ebrada no ana chief justice ye ma me Gertrude Tokonu wode enkrata pie mo antreso obo ajeje fo makomako enum din se mampani akufo ado ani wo muntum na animonimu ya no wonfa wonom enko Supreme Court na ensabi ba ye Ghana fo wodo pinu na kasa kirem se mampani akufo ado ase wo ya je ono kwa e wo Supreme Court ofri se enipa hodo a ye adwuma e wo honom no ye tenetene ye sa kire wo so se wo de NPP fo nko a ana akwa koguwo e ba ne sa no a wo be ma obi adwene se ne boni aba okrim wo pese e bi mpo elections no wiamu na no na NDC amanyuko na yensem trefo nhyiamu a fififia vekwete e kirem se
sa anamona mampani Akufo-Addo etuo no so okase nyehu ema Ghana no odadae. By electing to write to President Akufo-Addo, requesting for this appointment and seeking a post-facto ratification from the Judicial Council, the Chief Justice sought to turn the council into a mere rubber stamp. Nowhere in the Constitution is the Chief Justice named as the one to recommend persons to the President for appointment to the Supreme Court. We wish to state, without any equivocation, that the Chief Justice's letter is illegal and of no effect. The President is appointing only loyalists of his party to this court to have control of the judiciary and escape post-regime accountability. We are completely shocked and scandalized by the extent to which the Honorable Chief Justice was prepared to consciously sidestep the due process and even breach the Constitution just to please the President. With general elections set to take place just in a few months, we are of the view that President Akufo-Addo must immediately halt his plans to make any further appointment to the Superior Courts. The judicial appointment must be based on merit, experience, and integrity. Rather than political affiliations, we must rise with one voice, loud and clear, to defend our judiciary, to protect our democracy, and to preserve the integrity of our country. Eni ayeti yei eye NDC amanyuko no trotro for penny fifi fiavi kwete. Ye to akase bono so na ye body awuramo e wo fifi maten na hwade ekopiem e wo asen central na hwanom de NDC amanyuko no krabata e wo ho no aba eja dam eja pa edem ho no no nyasem kuma kre ho huru pan na esi amekese asen central NDC twetwe for penny ogire mo ho no de ma wo no na esi amekese no aba eja se ne to opening ne din ade Sadek Broni yeboa obroni pam rado an ho fefefe pam ne sia because e dada to no enya sem kuma kran na ni se manyoko no krabata we trim say papai anamobia watu nansen nkasa ye bia waje no aba eni amanyoko ni se yanko akura ne said o made atwena sensan said be ya ne suspended no papa pepe bi na tena na dwene ho din na free said ye wuye eni party no emra no ebo abira pan ne pepe hele tani budin no hwa ya na o se na mo sa na mote na mo eni se manyoko ipa kwa me kuma mi na dwumadi a midi ne nkratas ma me ye nyina yi ana mo ye bi sei o jirem se da bi enzima mo kana wonyi ntum ne enyi ntum tane send o maden afa lawyer nin ene wa twere kata denten le kwa koma ezendi se manyoko no general secretary fifi ya bi kwate se wonye no kenkan no hwemu ye prefri se ana mo ne du no ene kotoma me hwa to agwa mo ni die ni nya de obati ase ne ati ase chena opani kasa na o kirem se wo hwe NDC amanyoko no mu a emra bata manyoko no ho no article 48 and after 49 we bible quotation yanka chapter 48 na chapter 49 and what them say mra no esi nketi pite say sasemi bata manyoko no mu a na se fa nipa mienu ntem abamoden na fra afanu no nyina tena ase na munsi nkuro na mmon kura na mo heba bia susan de bodo hono befa ansa na asaba no mabua na se manya ne sara mamade mo pe na na ma tweka ka ndeteka jane say mayi ni dia ontia se ne entia se na se entia sem wei ontia so kro ba ko ba bia mra wona mra a trend is amanyoko ni so so onimra ni yepan akaza na ochire se amekese no o man dis amanyoko no nafuwa mako miensa pe na sa nafuwa miensa no so na sa o man tumi anya ho pa o ba kire o mo pa se ono so ye guy na openi kirem se ono ankasa ne ho kafo obo so na ne ho fefefa wa bo mode ya ne ho ade na dis amanyoko yi asen central fo makwato aba akwa yi openi an ne didi enorin shaibu mejima so kwotu franka we dis amanyoko ni dim papa abomade ahwema hunu se ono ne ho kafo no se ono ankasa no mode monso ani wompamti ta se ontwatew endi wabomade adada obaya na enyum oto kire na obaya kwati ase enti wadada na abohwema mu agu obaya so mo obaya na so man doko san nene obomade a chiri mfichira no ne ko ni fie ne wamfa ni agro kra ne te se nsuei obomade afa je se ne kofo galon wafa ba kuma ko be se du eni wabu agu abaya me se mkese abaya nafu aye se don twam anyuma ya toma no kroma ne se ne efurese banchi do jem oba ne ya toma no efropen banchi do jem eni ebo ma ne se ne yirin eni o kirem se na mo openi oya parliamentary candidate wa che me yira hye ne nyim san me buafu ne mebeka mo ntia ase enti mutu ma se o se de bi on tia ase adentina tiro mega na mu na obi a che me yira ma ya ne ho ade kukuam wanyem ne sei mani so pa manches mami angasa no mi bu fa so okuram ha sei na se mababa ka mo se monte ase asen o kirem sansam we ni nya de obati ase ne
atia se achna obatwe ne tan so wi anam no se de breku nam ya we ne show na asem we montumi anwe ne show ne santi wanoa enam na becha papa osemo mache ochire ma babu no mu aka ose waka na nso bepu aba ochire ma ni samanyokuro na de we amaye no aba ma wo made aka na nso bepu aba firi se anamo a matu na mode na faso no onte ase na ente ase chana na ochire mu se wo hwa anamo a matu no aginasi a wo makona aba made amani samanyokuro a made atena sen ani penifo do mo ka biewom o endi samanyokuro na kate aba made na wakwa tena sen meche national executive akwa asetena afiso functional executive committee no akwa asetena ana afiso asen central executive na akwa asetena mo tena sen no mabo pabone ante sade atia no ne santi se mo tena se aba pabone we de atia na ono won tena se ne ante ase chane santi ono akata ne lawyer kan ho no oba ne ho maden pass oba maden ade mrawei akwa akwa ba bia sefata efisa ne mo amode na tuo ene kwa bone amode na faso no ono pan blanti ho fa 10 gram Sadik broni yabo apato betena se ahwa han pa man ni samanyo kwei afakoti kwan atete ne power na brabo na maji tumi ante sade afri ni nsam de onte ase ne ente ase ne senti na mra no awon makoma ne fo makoma miensa se ne fo makoma miensa ne se su pan na se mante ase da mo chese mo maso ba se pan we ni nsna hodo a efri asen central de ba endi samanyo ko no so ja so ho no mo ba di ya ka se gba ne mreyin yebomo e dia ma yetie foko e da da ho no se akwada wo so ma na ma menda no aba bentwa nso die empanto da na sa asam ne ba ye no de okasa secretary no ya wono na nyono ya anyem ne yire no Sadik broni yebo a ono ne ho kafo a waya ne ho ade na se party secretary e no ne de ho anwan ye friend se mejima wayire ne kete shabu atumene ne yiri yada anyemo no kura me wi akire no yesi ne nam se yesi ne be ma kura ya dwuma yesi odo brada so the banesa na afa de ade na tani a wonu mum na yesi won ko suspension ko na asem no wono en no so won tia se ne free sen ka obi anyem ne yere de a onu mo no pani na di na bro ni senti endi zamanyo ko de nkrata ba bonten so say opani a ono ne ye frankatu ne de ma wono mo no ko mo bo na san na ko ma na kwanya parliamentary candidate na ye chirem so wono akwanyem obi yire no edinka beto dwase ya suspend no ana party headquarters ka se da bi etia party dem na muntimi suspend ne sa ana se no party no asari state no ana wono mom no a na wo ye defendant no wo ye complainant no se wono akwa defendant ajeta adwonko ozo wampino se ne ho kafo ho fa pa krachi we ye di na bro sa pa se ne mo se bu atia ne okon won tia se but star bi odo asam no ye ni ba bi no kura no wo wo mo de nim bet se about se wanyim meyere na me ko kan ya sa suspect bia there are more into that ayenim bia na manyokuo no susu se wasi amanyokuo no ntoma efin wa bontene miminim on se emeto adisa na se koba ne sa de bia eno na bia part ni gina so de ayenim de nanso no bia ye part ni sese ewom ti empenifo so nim de omoyo nti ye idea ne ani de akira kwa bia susu ande bodo ba ko so was ne voa miensa 3 days enkadu branda de na ne voa miensa na so because I the assembly se kono Kwadwo aya wonran on say ama regional chairman so suspended no BBB Joshua Seed no so no ho aka yes Richard BBB Seed one so suspended so I think say there are more into that that be na bia ebetim ababeto for ebepie makoma sa enya abade ne de secret bia won bia no ebepie because me kwa wo so na manya mba me sa afa kire yade masa wanyem me ba wanyem me yire asa akra se ase me ho mbe manya djuma no kra ase me kra no kra no mpo no so wo more den because me ba manya djuma kra na at least otimi dudu so m kakra akra se ekoba se anya no kra se ne be manya adwuma na ese ho no kra defamation abamu defamation wetimi e de na court be manya djuma so ye mpese ye be ye sese fanti no waka ne de that's right you heard ya kan se de tie da ma wonom de twan de mpirifo no be kan fa ho eyewo yenko NPP wo so manyoko no emu a wopani a wotu franka apere to me se mampani eye Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wono so wode dwumadie bi akoto wode nsem bi akoto dwa ewo dwumadie bi ase ewo gomu afete ewo mfimfim mantem obra wone GPRTU aye ashankafo mpanimfo yi wono onom ekokohia ye na Dr. Alhaji Mahmoud Baumia echirim se aban no ayenwuma ahodo pie no na de bako a wo beye edi aboa GPRTU fo ene se wo hese se kasa ahodo a wonom etwie ewo krom hanom no a
do no eyusu fuel petrol diesel any ade na so said be ya wo mutuma den betima kon kan nti no aban na ehwe ama electronic vehicles bi wo mo ensetimi aka GPRTU fo na eja mudwumadi amudie no so etima kwa kama pam na wode sanse mu anyina tuda wabra na wone GPRTU mpenefo no wono mo hyemu edi nkomo ewo gomu afete na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia echire mu a sesi ade ba kwa wo mo ebeye ene se Ghana fana be bia no filling station bia no ye de sa electronic vehicle charging system ebi be ko ho ene udru wona se wo battery ne kwafo wa no plug ne se yam phone wo charge ne kakra Kwadwo praising hallelujah mo wo charge ne kakra na fi what ne na ko baby nti wo kire mu a na aban na behwe ama kire se wo be import 50 electronic vehicles e dia baga na hanu a GPRT fo no ana ebe boa mo papa wo bra Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wo kasa no ebusuye emu nsem die. We want GPRTU to take ownership of this particular issue. We want Ghana to move to solar power. So the charging stations will be hybrid, both solar and electricity, normal electricity, no solar powered, no other powered. But we want to move more towards solar powered. And to say the Ghana for atadre for was yet denne. Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, Frank Ukraine, wapre to me se mampani NPP dream na watch say the electronic vehicles no maku 50 adunum ye de bre GPRT for any me kwabos mefre ho a na me da kire sa brofo kraman din near the messing papa no that's right e kire din because e ba e betimi aboayen hey na dey enwusie ka no ya bre kuro yim ye huna mani o ana no alobia me fo ye pa me de ko na hwede driver small boy bi pa ne ni mate ade bi omo here wo ka nim na me team dem say wurade nyankopon akomko nti say no Dr. Mahmoud Bawumia say electronic vehicles ya de ba say eno sa na de omo nkoto fa ngungu mo dabi dabi ene say ba ne san so de ne ye bo na be kofo mama yo petrol no bo say no ba sa hu so bi koto petrol no de ko soja o kanka Ghana ke betinde that's right tajufo wa ye hwe ni mu say sidi ya da nyame ase o ka se sidi de nyame ase wo chem say ebesi we say ebesi o da bi na say empenifo no ma kan se ma sini say da edu wa na akwaya boachi bi di nti no nti ye hwe ni mu so obeye nti usuro kakra ye hwe ni mu apakan GH aba latest from the world of sports ye twan ho age aboafo nkrato ye ba apakan aye krado ye ba sisi a makwantu ohun sam aye medadwen nanso me yansam tro ne nti menya adaje ye hwehwemu ekohu Sunday Sam's consult na wonom nti ende metimi ba menya abre ne adaje ekenkan ye investigations about womo na me hu se wo apply for visa assistance a enfeli efri se wonom wo track records madanse die nie ma me nintrel Sunday Sam's consult edi britia wabi ebeje wo visa amawo se wo ko United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, Nafe Kradia, Serbia, any Greece nso abeka ho a work permit etechiri. Ma menchira wo mo echiri kwan. Sunday Sam's consult e wo Ofanko barrier. Asofan a wo ben Wise Park Hotel 546. Email address nso e Samuel Owusu 626@gmail.com. Yeti ehudi enti we connect dreams with opportunities. E manenye wadwendwen frɛ wonom na nso bedi adanse empo asede media. DLFM 106.9. Abusia ena nyumre mayen sama wa dwon ansama wa kwa bamfambra DL 106.9 FM kasafidie so ena fiada enyumre no nsia kase ebo esomre redo se yesinku nya na agudie mo so no ensama ko ene ne aba ne yede besomo Ghana de wa na nkrofo nkro so de latest any exclusives no ene ya boaboa no yede eba besomo ena nyumre wo sonfo eye me ayesu ano de hye apakan GH the blessed king ententam so yen chance ye emfamfi yendiem emfamfi Ghana dia
AFCON 2025 ebeko so Morocco another poverty alleviation program no esan say fi Morocco eko Spain and Portugal no enwa into do obetumi ato aso enti kwambia so no say Black Stars etumi qualify na omoko binandra na qualifying draw no eko so Ghana ye kopie mo ewo group F na say enetie Ghana obi Angola obi Sudan na Niger wo na draw ni todwa no na Black Stars of Ghana head coach your friend Otuado wakasa or say Ghana ya kopiem ewo group tough essence o share countries na ewo group no ma omo nyina no strong teams so say dey ye ni small team bia wa Africa na mom no owo gidia Ghana ya gianwudi say ye betumi qualify from the group. Okay, yeah, share say Okogyeabour Ocran no atum amaya Otuado or say Ghana we believe in ourselves say ye betumi qualify e de fi group no sene be ya ye betumi qualify e de akọ Morocco 2025 for na otwane samso no na Otuado ekasa e de for Sudan national team no na ochema osi Sudan under Kwasia Piano omo mono ewo so ye pa no mo ye very good team Kwasia Piano a very good coach oni mo no personal osi game no ebe tough enye easy na mo kwambia so Ghana betumi qualify na okay Otuado nene so ebu akem ewo na coach Kwasia Piano na coach Edema Sudan ono so akasa osi nde ye ni minus bia ewo African football mo na personally no osusu se Sudan and Ghana and qualify from a group na ye woman no na osi ne wish ne se inde Ghana ene omaya ye friend Sudan ebe to me qualify na o wish two teams ni nyina no the best of luck and so way ene nsema Kwasia Pia edi etu dwa minim but it seems eneni nyina so eye buakem ewo ho a enwon nsem no a it seems eye buakem Henry Asante Chum enso kasama for Edema Ghana Football Association na Henry Asante Chum akasa or see group na ye wo mo no ebe tough group essence wo obi tse Sudan any Angola omo performance of late no was through ye pa compared to Ghana yende no or see Ghana afeni ye try say ye betumi I get it to yen level no obia enimo no Henry Asante Chum enso ensema odi atudwa eno no na Henry Asante Chum etwa nsem so no ena odi tudwa say Black Stars no ende no oblivu se level na say yedu no yendu ye still na adwuma bebere wo a say ye winner ye nyae against Mali and Central African Republic no ye mano enra ye ntim ye wadwumaden a esi say yetumi ye wo eno Henry Asante Chum ne de enso no a ye de ama na coach J Sapon veteran coach de Ghana or see the standard now of late Ghana ye de emano ende no e firm improvement bia and share down by no share nim say going forward no ye betumi improve or see group na ye pie mu no tough group na mom no o GDS say Ghana ye nyama ya ye betumi qualify and ye walk over there winning some coach J Sapon Edi atudwa na coach J Sapon etwa nsem so no na odi tudwa se Kumasi Asante Kotoko players omo pempam omo no of late no stability team no na ose ono de otenase na ohuni akotoko ye na ohun se basically no bibi ha kotoko team no fundamentally na so ma hwe ni no man hyehyɛ omo nyama ya kotoko ebetumi akọ relegation way ene nsema coach J Sapon veteran coach edi atudwa yedi amao osei owusu bempa veteran sports journalist na osi ono de oye surprise Kwasia Pia that's why IMC member edema Kumasi Asante Kotoko esanso obi a ende owo adwuma ye ewo Sudan na afenso sabe pie Ghana ha oye esco member no wasanso agi Kotoko adwuma na aboso a oye on de osusu senke se Kwasia Pia ye de adwuma ne mano no
nanka obuo ne ani die kwan so no okache his royal majesty otumfo say tutu say na adwuma dɔso enti ontumi ntoa so enye IMC member emfama kotoko na nde wagye adwuma no na oti Sudan oye na saade na akwasi apia eye no ende no ono de osusu se enye ne kwan so no na ende no ese kwasi apia ede kotoko IMC adwuma ne to na yepo bi foforo no be yesa adwuma no we ene nsema veteran journalist or say ousu bempa ede atudwa na Kwame Opariado kasama for ede ma Accra Heart of Folk Boboko no or see players has ebefa no enye obia na ede ebeba coach Abubakar ena ede beba san so no ena ojiri se players ebetuma ye adwuma de ama no onya ope enti omo de omeja ne se onye na adwuma nti players o de beba no obe chire mu ede chire board any management na omo wogidie se players ne bebo a no ma sign de ama na se obi ede player ebe hye ne kon de obia enye sa Kwame Opariado nsema odi atudwa no a yedi ama Kevin Osei Esibe defender edema Accra Heart of Folk Boboko no na Osei Heart of Folk team no eson team kese na wenwu sabrante fene Salifu Ibrahim Di Maria team no mkoma obia kan wasem Osei abrante na besom ne mreko ama ende no okwa ono de osusu se Heart of Folk no sanete player bi beba no abaye ne de no ko obi foforo ebeba nti ono de ohuni sa brante aye friend Salifu Ibrahim Di Maria kona okono hatima ye friend Heart of Folk eno Kevin Osei Esibe busu ebesre se ode ebeche eneni nyina ebuakam mfidie ena yedi adwuma nti etori bia sa na eba nti yebesre se momfanche na uremo ewa amanania Heroes no eguso ekoso na quarter finals no era mene wo kase eguso ekoso na one game atodwa oma ye friend Spain ati Germany abo mekamienu a omo atimu bako Dani Omo ene abrante ye friend no Merino ene she 2 goals no edema Spain ena Florian Vet eti kanu bako edema Germany nti mene wo kase Spain host nation efima Spain a qualifier omo ko manima yede won sam edema ebono nso yinso a omaya ye friend Portugal omo ne France ede bebo ani a yede enwonsam ede atu anim enso so ewo na uremu a Boboko a ye friend Turkey omo national team no akache no abrante ye friend Mary Demira embra omaya ye friend Turkey ene Austria ebo omo last group game no o shego ema okoye gesture bi okopeja ne nsamienu de kire soro ena okwan finfire de no na politically no sign bi a de entokwaba UEFA ensuso so kra enti me no ka sei almost suspend ya brand no for 2 games enti quarter final oma ye fene Turkey and Netherlands ebebo no abrante no entumi embobi ena no achin so no me no ka sei Turkish Federation no omo de nsem no akopie mu Court of Arbitration for Sports na momo no nia ejina ne se UEFA abani abrante a ye fene Mary Demira sanso na abrante a ye fene Jude Bellingham ono so ma ye fene England and Slovakia no ono so koye ni wan bon sembi same guest ani bi eno koye odine 9 to ne se ho eno kwakwan nsam eno so politically no edin sensem ebanti ono so UEFA abane no for 1 game na mom ne de no omo de aye fine se ontua nti obetua $30,000 enso wa ehun ensem no Arsenal ewrem ewo maya ye friend Italy Boboko ye friend Bologna akache omo Italian defender bi ye friend Riccardo Calafiori ne mono ewo suru brutal ni amete ene se Arsenal ni abrante agree on a personal terms a 5 years contract until June 2026 Arsenal ni Bologna edin komo sika amete no 50 million euros a ehun ensem no Nicolo Zaniolo Italian midfielder formerly of AS Roma Nansia Obebo loan Edema Boboko FN Aston Villa Osina kan Edema Galatasaray Turkey officially no Atlanta for assign abrante ya Obabesia kan diamo initially no loan ombetua 6.4 million euros plus 2 million add-ons na season kwa wia ombetua 15.5 million euros na omo dia assign no permanently from Boboko a ye friend Galatasaray ebusia yejina so na yede agudie mu nsama ndanwumre yede ebeda no esi
nyame admo chena no pa ebo no nkronko sidumi no ahia na ne aka echibia no ye de abedan once again ye besasre se momfa nchen machines and ye de adwumanti ne ye voice no ebukem nyame admo chena ye de wonsam nyina ebebre odi ameje so no eya yesu ano de hye Apakan GH the blessed king. Over to you Okogyeabour. Mera say Apakan nti Apakan GH anago pramaso nsam wode asom wono na message be se nan bi wa ha ma menti mfiri ho kakra na abena enso nyame ye ano say perfect pair for Ghana Dr. Mahmoud Baumia and Dr. Matthew Opoku Prempe ana wode abai abena enso nyame de Africa so ana Kofi Parliament we see we are suffering in this country DLFM. In fact, mu too much. Was say kasebo no more the pa life di free agona bobi kuma ano no so wadi abai. Nana Akua mo aboatin di fi Abrekuma Central. Ano no so say Dr. Alhaji Mahmoud Baumia obe breaki 8 ni say wam. Eno so mu nsam eno no. Ebusua na ye fiada eye boja ye na watwi mu ye de ensama hodo no anaso mo ase kasebo. Ye bie huma na tumu ye fe ne sofa na ye sofa ensamu a wate na watwi mu de de somo ni nyina no. Wo betimi ayi ba kwa wo pe na waka ho asem wadaroma wo bet say 20 seconds ya wo de be kire wadwen ya gitum papa ma yeni enkomoi 0534 050199 0534 050199 and 0593 406565. Good evening. Good evening, senior. Me pacho me wa fa say Francis. O wa fa say ba ko be. Ade a wuye kadan kampam to ase. Now ni bibi. Dabio. Me ko ye search efa well now ye no me dinim na me se me bisa se ba me sen. Ewom. Dabi search no ana o ma anye ni ye. Wo o kan paragraph 19. DLFM 106.9. Paragraph 19. We ga be gumedi mu ase. Me wie wo 18 here. 19. 19. Aka ko fe. That's how mami tie bra pani. Me chia abusanfo nyina. Abusan jo. Etifo. Ngam se dia me tie ya. Eye me mobo kakra ne tamana your friend is saying trade minister kotena se a ofrefre nkofo no ba ya eja. Ibi betena se a ibi amana ni bufu ye no. Na me bisa se no na kuma tinya ba fo mana. Say airline de pushia na ye pushie nti se ebeje atum se anyintum asem sebe de nyame ase oni nyame nyadwuma won so oni nyame entena metia mama Selena na abusua ni nyina so wotema community 25 ye frɛ ho no mu do wenya. Good evening. Hello, evening. Me won fa se be ni o asela fat me pato wo network ni break em say wo ben kuraba bi twon ho kakra bi pato yu mo kuraba de aya na ene network ni nhia honorable Arafat. Honorable Arafat. Pato ma mintie we. Very people. Ma mintie honorable. Because I say, but me don't mean the GH. Want me? Adan. That want me. Na that want me and bit no bit me. Want me to me. So. Yeah. Yeah, that's honorable yet ya obi anso wo Hawaii. Yeah, that's pa no adwen kire. Good evening. Good evening, boss. Me pato me wa fa se be ni odin de self frame friend. But I fa se Isaac ni so free adidoma. Adidome. What you mean that? I e wo voter region. Correct. Mo. What you 10 over 10? I adana me kwa bato no me fa ho. Pa wonim kro. Ai o minim ho pa. Mbato ma mintie o. Ada wasi se o mami akonya we na ni ntia margin. Pacho na ade ni bo abeye de. IMF sika we na aba no de no mo beye sika no. Because the green one in chest sika no omu di kwa koye campaign na omu di kwa ko share economy no e na ade ni sube Nana. What Mama to question as pa. Ubusa se IMF sika no omo de beye campaign na so omo de be share economy no nyesa na ubusa. Because and one ko ton toast ba ku 3 cities. DLFM 106.9. Baku 5. Baku 5. 1 city. And now we talk 2 cities no be 7.
na menu ma menu ne kasa osi Akufo-Addo o ye kuani ana. Akufo-Addo nye kuani. Akufo-Addo nye kuani. Na bisa se ba onu na ye we say we planting for food and joy. We know a reality and yes say politics. Menu ye kasa. Esi o ade no e bo be yadi because Kokoton to kitwe bi 750 cedi o pinti roba. Tena say wo kire mu a niema boa ye den wa hu. Niema boa ye din. So ade no Meda say kanu de no mo dis kanu ye. Okay, meda say question wa busa no mpenefo ni be ya no wo soro ha ma wate nyame nhira wo ye tia adedomefo nyina. Good evening. Baba. Sa Kwadwo. Baba Majo. Mejo so Tema Community 11 obi ahoye. Yeah. Baba. Sak. Inshallah. Me say Baumia breaking age, it is possible. Medase. Menso medase. Good evening. The gangster Katia meeting crack. Lydia. Okogyeabour Ocran. North Carnation for what is saying? Ya hu ye ofana mo so. Oh, dachi. Me ho ye. Dachi bia me ho ye. Ai. E kwanso. Kwanso. Na mso kwanso. Me se kwanso. Kwanso also se kwanso den na do ba studio. Me fa fom. Me nyaka ne me fa fom. Ofa. Yey. Dedi kamema Ghana for atnase. Ai. The kind of most montia before say on be pick form no. Is it that they have been doing it or more bashasi? But that is not my problem. My problem is say Ghana politicians they are preparing Omakwa to say Abaywa or Tiso person worry. They are preparing for wedding and not for marriage. 106.9. Which wedding is just 3 hours, but marriage is lifetime. But they are not preparing for marriage. They are preparing for wedding. Like, they wait for 7th December to approach, then they will now start doing things. They will now start trying to put things in place. How can you want to use one day to bring down Ghana and then rebuild it? How will it happen? Only Jesus did that, and no one will ever do it again, unless Jesus himself. So why would they wait till 7th December, then they will now start bringing up certain issues just because they want power? In fact, what our leaders are doing, it will not help them. They should better be preparing for marriage and not for wedding all the time. Wedding is just 3 hours. It's not. It's just 3 hours. It's a party. The marriage is the lifetime. It's for years. But they are rather preparing for wedding. Okay, 7th December is just at the corner. Okay. I feel I'm more say, move yese. Dabena modebe Meda say, Yatia Obianso, Ewa North Carnation. Good evening. Nyamia Domna also. This is done. Oh, any as I here. Said which nature more obedi for? What do you want? Oh, me hoya now as I win your cry. Breaking the eight, I have simple and better. I have simple. Number one, Mompeleta Damahama, and could you be Country Wedding? Okuyi Yanta, a Beham Picata. Nancy, so the beer, Dr. Mahmoud Baumia, breaking the eight, simple. That's all. Meda say, Papa, me pacha, we am a last caller. Good evening. Good evening. Me pacha, we did the send out from me free here, you may. Of our Benji News, the Malcolm 7. Benji, my minty way. Of our Medase. Meda Yamia say Dr. Mahmoud Baumia, Eyi Napo. Now we must send Napo Nebetinye Abuano. If you say you may be a share Napo Sano, Napo to me, ye, I know ye need ye. Then Yamia say, Master. Now, me pacho, me bisa, Jakpa, issue no akosi say. Court no gusua ADNT no, Moma ye ndi court na nim kan, your friend of contempt.
Nancy, me who says some press conference, if I got some press conference. That. What's it on Mayor? And answer saying, Ombre, sir, or this tape nearby and obey press conference. It say, ye be standing something, so it's obey press conference. Sir, what out of my own, Jansoka Crowe, last caller, but as some ever call to her. I say MP whom ye to us ye confirm home. And to say, see, I know 7 walk out no, minim the OS petty say, Ubimra Bontain, Emra Meka, a banner contempt bebem. Because as some da court were, you don't have to preempt the decisions of the court. But what must say? Wafa, me patch on my two as you now to Nintia make us and say, what's a Japa F4 court or day, tape neighbor first time no. I'm be your home press conference. And 2% on my press conference, no one can hear. And find somewhere beside Japa, Oya no, Oya no, I'm be your home press conference. Let's say, yeah, Urade. Afi min tra Ghana metu kwan kwasa nkore enti abusia kase ebo no ye de asi yes also a DJ Hitman Opele waba wode awoso ebeso mu akopem se nondu ebebo na champion coffee teller so de ko Facebook no eso na Kwadwo okon Paulina ene Janet omo wo AJ Creation do mepela 2 omo so omo chia pa na womo gidi no mo gitum se ne wasi ahwe ase no a eyo omo fe se wa waje atum se wo da fom bram ebribia brada chere Paulina se ene weekends se dem si bi da fom sa no e pon omo modern se obejeme na ma no wo no mfre me yes ma hwe ase and the weekends you know ja oso pani am da fom bese me be fa no corner jo ko kire me WhatsApp kakra okuruma se yepie ya che ohun la Kwadwo praise hallelujah apostle onyina ti o apostle onyina de me a me kapua se ono no ye me wo fa seketwa apostle onyina yes me fa se adano woka me fa seketwa ndi ono otimase se ogusu bompa ni se me sore nti se popem se me sore ne de se me da form ho ne de okon so that way oh adai enti abusia ye ko Midin at the gangster katia meeting kura Okogyeabour Ocran Nhyiraba Kwadwo Sammy B na okon mechi at the Church of Pentecost as for my nyina titiru ene kantamanto assembly no ena old Fadama district okay pastor he for the Nsanya Timo ena yemen president eda Daniel Tete Okansi okay na Charles Kwesi Bambo on financial secretary omo nyina abeje so omo mechompa omo nyina abeje so na asanto aso wotie wo bubu diva oh okay oso wotie me asanto wa asanto bubu diva bubu diva awo sese wotena kromu a wo shop din ko wo kromu abetena wo betena Elena wo betena Daniels wo betena bubu diva se ekurase abetena nyamintu aka provision store edini meka ko bisa na se because bubu no nyame na ye ba brain shop enso nyame ye enso nyame ye boutique sa na wotiti no krom ha wo se madam ba ku bi yata ma so na o si dot den bi si akura na se ya na amafo ta kai kan ho nsem so wa mobra na o si sa dot den wi no kwatwere ho se maami so ma asibi yes maami so ma asibi oh okay na ayi akosua akosua ye National Sports Authority PRO ewo Eastern Region wose wotie kase bon na woteka mu a okọ odan na wose wochia hitman pa oh okay ene se hwe ne couple ba kono no otetie ni pa se o me no nyina ye opelefo oh okay opelefo ayo enti Akwadwo de meka na yampa o ukwa a shops ni de nko nyame na bibia yakutia bo bara ha de oba betene Daniels Rudy's bubu diva chai yani yakro edi ameje so ya gangster cat ya meeting kura Okogyeabour Ocran osofo pania eye on official me da form say tem enen so akoye Friday see na mu eni Nhyiraba Kwadwo Sammy B yada mo nyina se amadwo akra mo ye kodate nyame admo ayi be se hia